Sisian, sisian Kusuma Putra. Menawi tetita weswawa. Aduh. Ing ulun maring mandi. Hyang Siwa sing ketuan. Sampun kita angrang sempunang kawisésa. Ajak sisian-sisiannya ini lengkap ya. Eh, aku pangojak begitu. Ate kakek. Siap. Ya. Ya. Jak ci kéto aja. Yan anda mahiruan cening Jabodetabek. Jakarta, Jakarta, Jakarta. Jabodetabek tuh. Nawang ni Jabodetabek. Di Jakarta, lihat saya. Apa Jabodetabek tuh? Jabodetabek. Ja, Jakarta. Bo, Betawi. Heeh. Eh, Depok. Depok. Bekasi. Ayah ring Jakarta tuh. Cekati patung kuda kan. Wah, sing kéto. Ah, niki kati niki tuh. Pas niki tuh. Bin mai lén salut lano iki malu. Bo kéto wange. Sugra tuh. Madan asu, asu. Asu. Asu, cicing. Yé. Tuh cicing mai, cicing. Man, asu, asu bo karma, suba karma. Oh, nika asu. Né madan Déwa Neng Taksu. Sang Hyang Darma maplemahan ring jagat, sangkal Sang Yudistira Darma Wangsa ka swarga nyengata. Sira. Asu sing cicing ening. Aduh. Cicing, cicing. Asu ané ngata. Nggih, sing nggih, aduh. Cicing, cicing, duh. Kéto saktian cicing bener. Oh, cicing, cicing. Menapa ya orang tidak pengraosan asu si cicing nih? Cicing, cicing. Oh. Cicing yang tu napi? Barekan. Anak buah. Oh. Tu bos. Bos. Anak buah cicing, bos apa? Nak buah cicing. Cing. Bos. Bos cicing. Bos cicing. Ah, ya. Ada dan cicing. Yén rereh ring Jabodetabek. Hah? Duh, sangit Senopi empun sing ten lali ka Jakarta ipun. Ah, udah. Yén rereh titiang ring Jabodetabek. Di Jabodetabek. Dané jero makali lingsir. Tan péndah sakadi idup. Yo, i Brara Broro. Hah? Brara Broro. Gitu. Ada sing ten update di balik TV nih. Brara Broro. Tiang Janggar. Nih. Pesan lengis. Wow. Yo. Lah, kelumi mesti kita berlaku prai lumaksana. Terus? Mari nguntat, mari nguntat. Jang iring, jang iring, jang iring. Hit, bangun banjing. Hei. Ya. Ayo, das, kamu ben das. Adingo, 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 adingo. Oh, adingo. Oh. Oh, adingo, adingo. Katak. Katak. Jadi katak orangnya. Ngong koné. Katak. Oh, adingo, kakang mang, kakang mang. Oh, kakang mang, kakang mang. Oh, ayo adonané pariade. Kakang mang. Opo cicangé berak dadi bawi sisa? Mang, kakang mang. Adi kakang mang kan sautnya. Terus gitu kan. Gitu. Sadéra, sadéra, sadéra. Sadéra, sadéra. Apa ulun dibrai lumaksana lah. Lumiu kaya mangké. Kakang mang. Iya. Kakang mah. Ada arak, Dik? Abis omong ada arak, Dik. Ya banget lega pungkat das bo. Apa dia botol? Wah. Air mer. Woi, ember né gedé. Aduh. Arak. Ada arak, Dék. Iya. Bawa kenyang poloné sih. Hit. Engkén? Ah. Aduh, ajin dadi balian sareng srénéng masih. Ada balian nih. Sementara. Kakang. Ah. Kenyal. Cocok. Oh, mau pamit balonan. Oh, kakang numpang. Iraga. Iya. Rasa garjita rituas nalaning wangkaya mangkin. Wah, né makawinan garjita. Apan riwus pacat nincap akena kunang ajian pangeliakan. Nyil, ikin, ikin. Cang sing bisa. Disubané dané jero mekele lingsir, nincepa né madan ajian pangeliakan. Arta kama sida kapangguh. Arta kama sida. Ngerti, Nyi? Ini di apa, Mai? Yang ada penyuruan tuh. Penyuruan tugasnya? Ngater ayah, gitu. Artiang basan apa, wé? Boleh, kan boleh tiang melajang kan. Apa bisa ini? Nggih, napi kan? Sakuwaikang jana wus. Oh ya, tuh, katrimanan usada sira bapa. Sida rahayu seger, sang manas tapa, sang lara sida rahayu. Ah, sesukate di do apa dana. Barang jap ya. Tabang turung lah tugas, jadi nying lah tugas tu nyekcang. Yan ni matur cukup A I U E O. Apa ananda kang usada? Iya, ta angredana sira Hyang Durbaga Berawi, sida parjana rahayu. Nah, polih lantas panurahan ring Ida Berawi. Apa? A. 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 Ada. I. Iti. Kéngkén kalung ané adep cukup lah. Nah, betul. Sané picang daweg di puan nika. Oh, né adi cing anggo besik. Niki yang sampel tu. Oh, anggo sampel. Yang sampel anggon bukti kén calon-calon pembeli itu. Ah. Di kuda adep, cing. Ané kéné, ini semoné-moné tu. Ah. Aji karo belah. Aji kuda? Aji karo belah. Ongkos tukang naik kalung kan sing mah. 1,5 juta. Ah. Wah, saja maju meh. Pokokné ji 600. Pokokné ji 600. Ah. Kadung payu ji karo belah. Tuh. Iki jalan lagi ben tu. Rugi total, Bapak. Nah, ngon promosi kan. Kada barang kada kari akéh di belakang. Jemak, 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 jemak. Ih, apa lagi? Ngelarang ajian pangeliakan. Nggih, patut. Ané madan Darma Pangiwa, semireh sastra api ning idup né madan energi, bang motivasi para jana, pang tawang, pang sing raga dadi manusa ulah laku, pang inget kén Betara. Aja ni bapa ngelah tugas. Di samping bapa dadi apa adana, ané madan nyalanang spiritual, patut bapa kaperlu masih nguponin keluarga. Nggih. Ngalih masih bati bedik. Ah, 1 juta. 1 juta ping 10. 10 juta. 10 juta ping 10. 10 juta ping 10, 10. Liu. 100 juta. 100 juta. 100 juta ping 10. 1 M. 1 M. Aku tuh 1 M. 1 ember. Ember di. 1 miliar. 1 miliar. 1 miliar. Niki sisan barang kari malih tengu. Melang mempromosikan. Sampun tuh. Iya nada. Iya nada nak iri ati. Nggih. Ya, bapak-bapak, ibu-ibu yang ingin barang seperti ini, silahkan diorder. Kadén ci bapa dagang di peken nih. Hah? Sing nawang barang pingit nih. Oh, barang pengit. Pingit. Niki ajian pengliakan mateman desti teluh darang jana. Betul. Iya, ya, tiki mengaran. Apa ini kok? Cetik. Cetik dah niki. Iya, nada nak meli dobang kuangkin ji 3 juta. Apa tuh? Sudah. 3 juta niki. Né madan cetik crongcong polo. Crongcong polo. Nawang ci cetik crongcong polo. Penuning tidak. Bin mani semeng ci temu ke toko meli crongcong. Meli crongcong pun kan? Apa keto ada nak nampah céléng alih polone jang ini crongcong polo. Alo-alo keto meli crongcong jin polo, crongcong polo. Sing percaya balen. Coba merajah. Sampun merajah nih. Ah. Né madan cetik nih tempat. Tuh. Tuh, pikatos. Coba balen tengah nah. Yang kena nasa cetak. Coba balen periksa tengah nih. Dados sijang uning. Dados yang jadi pang dadian medagang jadi sing buka apa tawang. Namun promosi. Napi ya seranan. Ah, benar. Bagian merajah, merajah, melangit, melangit, melangit. Eh, memantra malu naji. Oh, memantra. Mantra. Om cetik ya nama siapa? Apa cetik? Eh, dong awak. Om berwak tekur simarolikur. Nah. Om tekur simarolikur. Pasalikur. Yén negak dadi jagur. Sumarate. Kartuke. Adéng-adéng, nak rajah tuh utama tuh mirah itu, itu isine tuh. Adi bang. Bantal. Adi bantal isine. Kadén mekali lingsir ngerajah nika. Dek meranen sajan cetik ini. Bantal sih. Bani nyinar, nar. Dados. Ih. Bani itu. Nak bo merajah misi anu tuh. Oke, tuh. Nih, bo madan mamah ini neket di kolong neket. Kénten. Oh, iya nyeket nyelekak sing jemang iya mati nih. Kena cetik bedan tuh. Eh, ngulian celekut tuh sing ngono ya. Aduh, alo-alo gitu cetik. Alo-alo gitu cetik. Uluk-uluk. Oh, puisi beto. Jajo cacal. Jajo apa? Wajik. Wajik, wajik kadang. Apa kinaranan wajik? Wajik segitiga wajik. Segi empat wajik, segitiga. Ah. Masa segi empat wajik? Jajaran genjang wajik dan. Dan segi empat meja dan. Angkal madan wajik, siwireh melakar ben mejek. Oh, kénten. Yén ja bani ngenadang nar, pasti kepecik. Kepecik. Tuh, tambahne bejang. Tuh apa benda tuh, Beli? Niki sané mau tamu, titiang ning pentempuran di gudang ada rajin sap titiang nika. Né pengasrén. Pengasrén niki. Oh, yan dot pangaluh. Nggih. Oh, ngalih nak luh. Né bawa dar. Oh, niki yang ya? Oh, madepot 1 meter buduh nak luh. Yén ngalih nak luh né bukan anggon. Oke, tuh. Au, tawangi selanane tulis. Isi dalam. Paling pada ngisi tuh. Tuh, anu tulang jelema isi tuh. Macam-macam. Macam tulang jelema ngalih di Kajang Kliwon. Jojoli tuh. Adi onyang jajo janjine. Sing nawang ini. Apa tuh? Jantung jelema nenen penyawang. Manis jantung jelema ternyata. Cara jani kéngkén ben cai nyai jak makejang. Sapunapi caran tiang? Pang kuasa gumi Tasikmalaya sangkani anti cambra berat. Pangrep sirep né anggon jani. Iya, ya, sarana. Nah. Adol niki. Iya, pastika suba bapa kagugu. Pastika suba jaga bapa lakar jaya di gumine. Apa ja pasti ngalih sesuduk mai. Yén suba né anggon sakti katone king krama dini. Jak pasti apa ja bedik, jak pasti mai. Jaman jani mula keto. Rapi punika. Ah, nak mula ngelarang keto tu mula anggon manusa pang nyadar diri. Pang sadar ipun. Oh, perlu né kéné-kéné masih anggon penau. Iya. Dadian wong prapta siapa ya, ya tidak. Aduh, makalu ngasuh ring jaba. Yang sing pelih pasien nih, pasien nih, pasien. Pasien nih. Iya. Makalu ngasuh di jaba. Beli. Ya, ya. Yan niki ngrené payas pasien jak sugih niki. Cara nak gelem mesan pasien nih. Mana pasien kan gelem dong iki. Kalau dadah, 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 dadah. Oke, oke. Aduh. Om Swastiastu. Swastiastu. Keras ya memunyi. Swastiastu. Sampin sira niki rauh mriki? Tiang boya ja sampi, tiang tuah utusan saking Raja Tasikmalaya. Oh, sareng kutus kepek mriki. Apa? Coba, coba. Boya ja sareng kutus, tiang utusan. Oh, duta, duta. Kadén tiang sareng kutus iki. Uling di Puri Tasikmalaya. Nggih. Bah, punggawa né. Punggawa. Pangedé né. Pangedé, Pak. Waduh. Om Swastiastu. Punggawa ring Tasikmalaya. Ayo nggih. Tiang wantah parapatih ring. Oh, parapatih. Parapatih ring. Ah, Cabang Wijang Tasikmalaya. Dut. Mama, mama, mama. Tumben sarat dadi ko mai ke padepokan bapane, Paman. Diri ane madan di Karanganyar. Man, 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 bo pasti ko pada proyek. Pasti. Apa mirip ada? Rasa. Nggih. Sesidan ke jama berak. Lakar mapitulung malaksana. Durus, durus, durus mabaos, Gusti Patih, durus mabaos. Inggih, sedurung titiang matur, banget titiang nglungsur agung sinampura. Yadiastun titiang madewek tua, kewanten sarat titiang rauh ring rahinane mangkin. Wantah sakaning pinaka duta, titiang kautus antuk Ida Raka Agung, Agung Wirujaya. Kautus belih Ida Sang Prabu Tasikmalaya. Sane kaloktah Apuspata Sira Prabu Wiranjaya. Apa kang prayojana? Yata dateng mekene pinaka duta. Dados malih titiang matur. Rauh titiange sane mangkin kautus antuk Ida. Saduaning irika ring jagat Tasikmalaya. Sane mangkin kabiaparan. Nika sane mawinan rauh titiang mriki ka padepokan. Menawi te Sang Mraga Lingsir uning, napi sane makawin? Nika banget pinunas. Oh, liwus angga saturan sira Rakrian Patih. Irika sira Ki Candra Berak. Anu ngalak kenatnyana siapa yadang awi? Kuluara makhluk tening Tasikmalaya pura. Ora Kriana Patih punganika. Nggih, Gusti Patih pirangan-pirangan puniki. Lamakane mawruha. Yate duracana angawi. Wara-wara lara manastapa kunang parajana. Mangda sapa uninga, sapa sira sane ngawinan ura-ara niki ring jagat duene? Ana wang pawestri Werda mangaran Nini Wakyu. Sing ada len, ada ja nak luh tua, ne madan Nini Wakyu. Wali dados titiang matur. Majanten sakadi orti sane pireng titiang dumun. Hah? Wenten Nénten minakadi sang maraga istri. Winangun asrama rika pacang ngawéntenang ajah-ajah. Sing ja ada lén ajah-ajahané wantah aji pangléakan. Napi yakti asapunika? Nini waktu ada ané, sebenah, sebenah. Oh, pas. Tembus, apa tembus? Nggih. Yén mula wikan, jero bekel lingsir. Tuh, né ngaé nang panjak gelem. Patut. Tuh, né ngaé panjak jeg nutuk mati. Jak sing ada lén nang. Mangké apa kang idep tek tateng kira kaét kaya mangké. Terus, terus, punapi kayun Gusti Patih mangkin, terus? Mangkin asapuniki jero lingsir. Pinaka dukuh driki ring padepokan Karanganyar. Duaning titiang mireng orti wantah dukuh sané prasida minakadi munahang sakancan sané wénten kabiaparan irika ring Puri Tasikmalaya. Nika sané tunas titiang. Nyén sing nawang? Bapa mula. Yén bagian urusné kéné-kéné né kecil. Sebatas nak tua luk. Patut. Pecet mati. Apa yén asén? Eh, Rakrian Patih kuwi ngadika. Nah, Ratu Gusti Patih. Ayo sumanang saya. Sampun singgih Ratu sumanang saya. Yan sida lumaksana mejak sira nini wakyu, ana jata lumah runtening Ki Candra Brak. Kéwala ngiring. Jero mekal lingsir, kéwala puniki sing gratis niki, nyin. Sing gratis, né. Apa cara jani alih gratis, sing ada gratis, ngenceh mayah. Mayah. Parkir 2 kali. Pas. Nah, mangkin sapuniki. Nggih. Yan jati sangkaning lascarya mapitulung, nika sané banget pinunas titiang. Oh, sorry. Aduh, hanya mapitulung. Aduh, no, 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 no. Sing idang. Tulung polos. Tulung polos. Nak masih yén mapitulung. Aduh. Kena raga suka duka. Kena suka duka. Kena ngamatiang kéweh. Pangenan Ida Sang Hyang Widi Wasa jani manusa ngamatiang manusa. Yan anu kecapang sastra, sing ada manusa ngamatiang manusa. Sing ada, sing ada wénten. Nah, sakti ida juga, tan ana sakti menahan, mula Ida Sang Hyang Widi lah pangenané. Ya, sing mula Ida Sang Hyang Widi mengenano kal mati, cak sing mati. Ini tugas berat nih. Berat ini nanti aluh-aluh gratis. Dados malih titiang matur. Yan sampun sangkaning jati-jati prasida munahang sangkaning sané wénten kabiaparan irika ring Puri Tasikmalaya. Hah? Titiang nénten pacang ajerih, akuda titiang pacang nauh. Yan kéné seken. Cara jani kan harus seken, harus pasti uling malu. Hah? Sing liu pangidih Ki Candra Brak apa né? Nggih. Wewidangan Arga Sekar. Ring wewidangan Arga Sekar puniki bapa pinaka pacak. Nah. Puniki Gusti Patih, yén pét pradé sida jero mekal lingsir ngasoran ipun Nini Wakyu ring wewidangan jagat duwé sané mawasta Arga Sekar. Arga Sekar puniki. Jero jani jero mekal lingsir dados pacek. Umah di pasraman Nini Wakyu. Nini Wakyu kan, oh, lingkungan umah itu dan né jero mekal dados pemimpin. Yan aliang cara jani satu kecamatan bapa nglamonang. Langsung pokoknya kasal mati Nini Wakyu, jabatan camat langsung otomatis ke jero mekal lingsir. Cai dadi sekcam. Sekcam. Ini dadi apa? Ini dadi apa? Aduh. Wénten sapuniki. Ya. Yan di pradé nénten prasida pacang munahang. Nika mangda singgih Ratu. Sané nampedang minakadi sapunapi kawéntenannyané. Halo, ulah, halo, kang kinemu, ayu kinardi, ayu kang kinarsih. Jadi. Jelék, pegawai jelék, katepuk. Luang, pegawai luang, katepuk. Ayo, semanang saya. Nika sudah bagian dari resiko pekerjaan. Yan tan rumasa surusa maring awak. Yan sing mula andel ring angga. Ya, tuh. Tanu matura, lama kenangkana juga tanami tejatuh lawan sira Sang Prabu. Yén ten mula jeg cager niki begitu mekal lingsir, jauh atuh coba ngalih matangtang aji uling malu. Ayo semanang saya. Nggih. Sadinan mangké, Ki Candra Brak diprai lumampah. Wah, ning Arga Sekar. Jag mangkin langsung mamargi puniki, nggih. Yén kadi asapunika, durusang mrika, titiang pacang mawali matur ring Ida Kang. Wah, lumayan, lumayan, sira rakyat Patih. Jag durus langsung teken MOU punika. Inggih, titiang pacang mawali. Wes. Aduh. Ganti polih proyek gedé jani. Yan suba telep. Nggih. Ngatur ngayah. Patut. Sawiréh sang apa makarma sedana ayah mungkin tegaén ragané. Nggih. Yén di sekala sing manupah. Patut. Ini sekala kal ngemolih. Inggih. Ida Betara sing nyak mutang. Di. Oh, ini gini. Kapan lebih? Ini nak proyek gedé ya dah. Patut. Amancut jiwa pramana. Nah, aman tiang jelema. Nak patuh ajaran bapa kelawan Nini Wakyu. Nggih. Nglarang ajian pangliakan, bapa masih nglarang ajian pangliakan. Aduh. Kéwala nak petugas kan itu pastika. Nggih. Lakar ngadu kadigjayan. Patut. Ané mula ngaé anak sakit panjak mula bapa. Oh, mangkin mun. Sané nikang wau ka dané Gusti Patih punika ning gering punika boya ja, boya ja dané Nini Wakyu. Sing. Sira. Sarana né adep né, bu né ngranang gelem panjaké. Ada. Né jeruk makan jeruk lah né. Jaman jani yén sing raga makarma nyén ulin. Pang ada apa adané gaé, pang ada manasil ngaé malu ngakitin bapa, ngegereng masih bapa. Oh, berarti membuka lapangan pekerjaan sendiri nih. Deket ke nyai maan gaé. Oh, énten. Kéwala né suwija kali ati ila ila. Aduh. Né jani ngalih. Pisunané Nini Wakyu lakar kena getah jani. Bapa maan tugas yén sing kajemak. Tan puput. Sing maan hasil. Tan mantep polih hasil napi tuh? Yén jemak. Napi lagi? Jiwa pramana tohné. Nah, mangkin. Kémaon mumpung mamargi, mumpung maceleben iki tu. Hah? Titiang masih mbok kadung, napi wastané mbok kadung kan nyicil mobil siki. Hah? Yén sing pragat mangkin napi yang titiang lunas nika? Tan maudi, pitu ngetoh jiwa pramana. Tan mundur. Idup cepok. Patut. Mati cepok. Wah. Wah. Hei. Hei. Ya, model lah. Nunggu, nunggu, nunggu. Bos, bagi. Ayo. Jangan leh, lagi. Udah makan saya nih. Hah? Oh, orang ada dia. Dos pesan pamargi. Antian beda. Ikanang pasraman Nini Wakyu. Melen, melen nyingit pasraman Nini Wakyu ladene suba. Maka rencang-rencang yang-yanging Batari Durga Berawi. Ayah. Ya ada jaga-jaga, wah, wénten pasraman sira Nini Wakyu. Rencang-rencang Ida Hyang Durga Berawi. Serem beli. Lah, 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 hatangkil apa gini? Uji janangkil pun. Benar. Nggih. Wong ini nggih, janangkil iki. Loh, sampun. Sugro, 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 Ratu Naga Lingsir, titiang parekan puniki tangkil. Durus, durus, durus medal, durus medal, Ratu. Ari wangu. Menawi hanya karena wong prapta mawrenten pasraman. Kasarya. Wonten kabinawa prabawan sira Hyang Nini Wakyu. Wibawa. Aliwus pratiaksa. Aduh. Ana wong prapta maring asrama warga Sekar. Sayuwakti pisan, Ratu. Saget wénten tami niki ring benci. Wah, pun nganggo wong-wong. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Mugi-mugi sida rahayu ri kalaning matemu. Inggih, pinaka pangabdin Ida Nak Lingsir. Om Swastiastu, alanturang Ratu. Lamakan itu mawon. Apa pasih kang? Mangkana juga saking ngendi aning sunegan. Yén dados pinuning titiang, sira ragané saking napi ragané dateng mriki? Oh, Mas Kareng, iya ada sejar nini waktu. Nini Wakyu puingani kelamakan mau dulu. Nggih. Ratu, titiang titiang mujah. Nah, kelingsir mangda Ratu singgih paudat tatas. Lamakan mau dulu. Apa udah sebedas kuning kok? Ingulun nuru pawaneka. Nah. Apa pasih Ki Chandra Berak mawit saking Padepokan Karanganyar. Biasa ada lin. Madan Ki Chandra Berak. Uling di Padepokan Karanganyar. Apa kang prayojana? Kurang digedak mau rengkeng pasaraman harga sekar. Lain habis taruh. Lamakane sida iman. Ratu jero, jero Chandra Berak. Napi tetujon ragane dateng mriki ke pasraman? Nini Wakyu kuwi ngadika? Nini Wakyu ya, ini. Ki Chandra Berak dateng mangkin apan? Kaduta lawan Sang Nateng Tasik Malayapura. Tiang teka mai sing ada lin, tiang nak utus kini Sang Prabu di Tasik Malaya. Apa matanya makane? Ora nang gitu. Apa nang berarti tikang werta jana makabehan. Ada orta, ada baos apa ada raos-raos panjang ke ini oyak bejang-bejang. Unang jana maring Tasik Malaya manastapa kerana. Makane juga katibian biapa. Ada panjang ke dini liu ane ngemas sakit, ngemas sing gelem, kesengsaraan. Iya, tuh, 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 ya. Sangkaning Nini Wakyu anglerken kunang Darma Pangiwa ajian pangliakan. Sing ada lin ane ngranang kuah Nini Wakyu ngelarang ane madan pangliakan. Delok mesti nerang jana. Wis kanggo saturan Ki Chandra. Acarya. Adia kagiat. Surya Nini Wakyu. Yeh, Ki Chandra Berak. Kadi rasa kagiat Ida Hyang Nini. Mireng, mireng raos ragane. Apa kekesiadan? Antian wani ngandika, anyuhaken sira Nini Wakyu anggaraken dharma pangliakan. Angawi, angawi biahpara haning Tasik Malaya. Saja bani cai ngelarang. Iya, Ida Hyang Nini ngelarang aji ungkit di jagat. Atitis. Lamakane sida. Moksarken jagat itu ya cai Darma sida. Ya ada angaraken kadang Darma Pangiwa madasar ini. Saja, saja Ida ngelarang Darma Pangiwa sakéwala. Tetujon Idané wantah moksaken jagat Ida. Beratnya ampun kita ngujar. Wah, kula Nyai Ngorta. Apa, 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 apa? Niki, niki, niki. Nglajahaken ajian pangliakan pang nyidang ngungsi né madan moksa. Nyén manusa nyidang moksa. Dija ada unduk manusa ngidang moksa. Tawang né jaman milenial. Nggih. Biar nak moksa negak kapal terbang maralu. Loh. Yan wirang sira liwat. Candra Benang ngandika. Wéh, Candra Benang cai. Engkén. Tenyang sok nasib. Wantian wani pituan wahana. Wanén saja cai nyeluhang Ida Hyang ini nglarang aji pangréan. Wantian cangkas cumangkah. Cangkas cumangkah né cai teka mai. Apan sira nini wakya rumasa dening natan mawedi sira parat. Mangkin akadiang marah. Ida Hyang ini ten jejeh nika, mapan Ida marasa beneh patut. Uri waskara, antian bergeni kati widang minyak karo manjat sira kita mudah-mudahan. Ya. Nini Wakyu begitu. Nini Wakyu. Mangké wakakane kirang talingan tuh. Beng-beng kuping ya. Lah makanya kita mau tuh. Bang Ina, Wak. Ida nglaraken dharma pangiwajian panglikan, ya tetang beda sama lawan Ki Candra Benang. Nyi nyalana ané madan dharma kemuliaan patuh lawan pun bekal Indonesia. Nggih. Coba lo. Sang Angawé lara manas tapa biapara parajana. Ya tenara buane Ki Candra Benang. Pang Nyai nawang seket nih sebenarnya nah. Banyak-banyak anu gelem cara jani ané ngrana ya sing jo Nyai. Buah Ki Candra Benang. Apa? Mula ngelap, mula ngelap, naik kambing hitam. Ngaling. Raja Pisuna. Nah. Apa matang yang mangkana? Dewa wene kapunika. Apan kita ngalaraken kunyang ajian pangeliakan siwa kelakah. Dah, Nyai mengelana remadan pengajian pangeliakan siwa kelakah. Menabe lawan sira yang siwa. Mau nabe ring inggih Ida Sang Hyang Siwa. Madasar dening budi satwam. Madasare budi kawane satwam. Iya, tu beda Ki Candra Benang. Lén dian Ki Candra Benang. Melarang ajian pangliakan yatu menadi desi telor nerang jani. Nah, lén alirane jadi pangliakan kalau nyelarang pedesti nana nerang jani. Yen cara janine Nyai saingan bapane. Saingan berat niki harus segera disingkirkan. Apa? Apa? Iya tuh. Sang Najeng Tasikmalaya. Dut. Wos kanugrahan. Iya teh jatuh abi apa lamakan sida amejah kita kaya mangke. Mapan Ida Sang Prabu suba masamaya kal ngicén dané makala lingsir jatuh upah yén sida ngamatiang anaké buka Nyai. Apa nyaya teh ki wiwikan sira Ki Candra Benang? Itu hasil analisis yang sangat cerdas Ki Candra Benang. Musuh mati, pipis man, ukupan dobel. Nah. Ake ten banyak, Aduh. Upat mai, ngai pisuna, jani mati ya ulian bapa, bapa man adia. Ya. Pokokne cai dadi camat, ni dadi sek Cam. Sekcam. Arius, arius aturan sira. Saya. Ayo, weh, bocah. Yan tumi mangkana aji sejarah. Itu diperaya. Lingkungin kawisesan. Wiji laku kawisesan. Nah. Né teh cai teka mai. Lakar mintonin. kenyem-kenyem, nyebeng naik. Sing idang. Eh, Nini Wakyu. Mula jumahker sira kicap berak wipraya minta kawisayan to. Yang sing ulian cager sira makala lingsir mai kal ngadep kesaktian nyainé. Lawi dia kenikanang atian pengliakan to. Nah, jaga deh jadi aja pengliakannya jadi apa nyi? Ring ni. Dija? Ring puncak gunung. Di duur puncak gunungé. Ring aji akasa. Di padi langité. Ring segara. Di pasir. Sambilang mapelangi. Ah, ambil pelangi. Obok, obok, obok. Ayo, sama. Sira Nini Wakyu Amragana yang bergerak. Hah? Ah, mungkin cén ya sayang yang Betari, nyai kan udah bapa. Wah, yang magerak tenaga dikenal kaum sayang. Biar kicam bergerak. Manying sira. Laksana. Lawan, lawan. Lawan, lawan. Lawan, lawan, bangka ya. Banyak, banyak, banyak. Ayo, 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 ayo. Ngoyong. Ngoyong. Ayo, nak lo apa muani ni, ni? Itu mati dan yang bakal lingsir. Ngoyong, nih. Ampura, Ngit. Ngit. Mati jadi jani, Ngit. Aduh, séda, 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 aduh. Ini condong punian itu. Ayo, yang lagi. Wah, begitu kijang. Wah, sangkaniang ri kraman kumpul. Halo, ya. Halo, Kang. Kapan sira kijang rakus, Pak? Parah. Sayuwakti pisan, Ratu. Padang nidus si Cambra Berang. Sinah pacang. Bala yudané pacang kakirim mriki, Ratu. Jagi mangkin natagakena sisyanku prasama. Lamakane sira tumut lawan sira Nini Wahyu. Diparaya minta sih panugrahan lawan sira Hyang Panca Buda. Mas dewek titiang, Ratu. Luh, luh, adin mbok ajak makejang. Pesuang, pesuang iban nyainé, Luh. Iringang, iringang Ida Hyang Nini. Mrika ring Sétra Gandamayit. Pesuang, pesuang iban nyainé, Luh. sian-sian kusela ida. Menawi kita wis mawon. Ira Ki Chandra Bragut Spalatra. Sisian-sisian mémé ajak tiang. Mangkin enak. Buat buri lampah sira. Braya angin tusih panugrahan. Lawan sira Hyang Hyanging Betari Panca Durga mawénten catus. Tadi yang panah. Arah, arep tan arep. Iringang, iringang Gustin ya ini jatuh. Matur. Men, men kéngkén, sayaga, sayaga Nyai, matur, matur Nyai jak makejang lo. Yan tuning mangkana, angadep bukit prasama, lumiring lo, di praya jumujug mawéntening catus. Kasarya! Ayo, gitu. Bangunang, bangunang ibannya dulu. Ratu Hyang Déwi Durga. Maka prasanatnya panca buta, buta langkir, buta jangka, buta lupat, buta taruna, mangkana juga buta tiga sakti. Ya, sisyanku bersama. Mangkana buta tiga. Tumuju mangke sira mawénten ing sétra bebajangan. Atekaning madyaning pangastari. Aminta sih anugrahan lawan sira Hyang Hyang Durga Birawa. Lamakane sida mamurti aji pangelekan. Sida sidi mandi. Untuk penonton, tolong dikondisikan tempatnya, silakan duduk kembali. Untuk semua penonton, harap tenang, kondisikan tempatnya dan duduk kembali. Oke. Nggih, duduk, duduk kembali, nggih. Nggih, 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 nggih. Nah. Pecalang, tolong kondisikan tempat. Melinggih, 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 ten napi. Cerita masih berlanjut. Nawegang titiang arep Déwa Agung. Saduaning manut sakadi titah Palungguh Cokor. Titiang sampun mamargi kulmaning titiang sampun nglampahin. Kéwanten. Risampuné titiang napak irika ring padepokan. Kacunduk kalawaning Cakra Berat. Sawiréh wénten janji kéwanten nénten prasida ipun murnaang minakadi sami ngawinang. Ayo mati pisan ya, Déwa Agung. Nénten mula sangkaning paring sulaksanan punika, Paman. Sapuniki Ratu Déwa Agung. Niki wantah sangkaning nini wai. Macepukan kalawan macepukan. Nika sing mawanan rauh minakadi jagat Tasikmalaya. Sané mangkin Palungguh Cokor I Déwa mikayunin. Sak samian. Ngiring, ngiring, pikayunin, pikayunin, halo. Nah, Paman. Yang suba kéto. Dinané jani gelah suba lakar nyinayang baktin gelah marep tekén panjak. Swadarmaning Sang Amawera. Dini ring jagat Tasikmalaya. Wenang gelah prabéla ring anak jagat. Nyinayang baktin gelah. Angawé sukertan. Ané jani Paman, kéto masih parekan gelah. Majaga-jaga. Sinah sisian sisi. Tios ring punika subakti ring jagat. Antuk punika durus Palungguh Cokor Déwa kapuriang. Bangyang titiang sareng-sareng. Gelah cara Paman. Ya. Lah, kéné cai, lah, kan. Nggih, tidak. Sawiréh buin ada titah. Anak Déwagung. Tiga anak Déwagung. Nggih, kenapi? Pang iraga sayaga. Manjaga. Sawiréh sangkané ékan-ékan dini waktu. Walu natu. Ruk panegara jagat Tasikmalaya. Tasikmalaya. Kéwala da nyén cai takut. Sun. Da nyén cai tuna karyan. Akan, kan. Sangkaning sakancan pangléakan ané ada di Banjar Bengkel. Ané ékan-ékan ngini wagyu. Nah. Paling melah né jani rauhang. Centokang dini. Centokang dini, centokang. Mumpung Ida Betara napak pertiwi. Napak pertiwi. Pang sing kada melayah ané madan pangléakan. Anggén ngrugang jagat Tasikmalaya. Tasikmalaya. Paling melah né jani centokang. Centokang dini. Suang, suang. Kéwala ingetang. Napi niki? Da nyén cai tuna parian. Nggih. Nggih. Sawiréh cai suba nawang. Kénkén kawisésan itulah. Nah, né jani. Cai lakar tugasang bapa ajak. Majaga-jaga dini. Nggih. Bapa lakar ngiringang Ida Anaké. Nggih, durus, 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 malih. Bang, bang. Ingat, ingat, ingat. Munyi Gusti Patih, ya. Apa? Apa rintilan? Majaga. Jaga. Apa yang kalau takut, takut? Apa takut, takut? Oh, nah. Nah, sangkaning ané mlajah desti di gumi Banjar Benggala. Oh. Jani centokang sih dah. Sangkaning lascarya matur ngayah. Ci malu anak. Dong ngiringang Sunan. Benar, patut. Dong napak pertiwi. Nah. Nah. Nah, cini malu cang di duri. Nah, ditu di jambunan. Nah. Nah. Apa yang kau leko? Hei. Lo ci pulas né malu né. Lo pulas menjaga, menjaga. Udah menjaga pulas. Dia menjagain somah timpal mana demen. Yén cang sing demen kéto. Ci minab ci. Nah, dia. Dia apa ya kalau teko? Dia mau kiri. Kalau teko, antosang ke malu. Medang-medang bumi ini, medang-medang. Balanan, puasan banjir. Aro gending, omah tunggunin. Bir. Cang foto malu ya. Cang mesti foto tuh. Ada kenang-kenangan. Asal suba mabo pengit, jeg né santé-anténé ini Wahyu nyelir. Ah, antosan. Mabo pengit. Pengit aneh gitu. Coba ciri nih ke sini. Nah, antosan malu ya. Apa ya kal penegar? Boleh kal. Nah, ini jadi. Mungkin ya. Udan je. Ya panugrahan Ida. Cang sing purun. Gitu. Oh, sing bani. Iya. Dan mula saja sangkaning panugrahan Ida ya. Patut, patut. Nah, benar tuh. Ya, ané melajah, ané meli. Ya. Andri jeg meciri sedeng. Kondén cang ada nih, Yan. Kondén, kondén. Aman, kondén aman. Ya, undang, undang, undang. Nah. Sapa ada, Ci? Iya, ya. Ini putra ini. Apa ini sih? Nah, nah, pesuang, Bu, walu, walu, walu. Isian walu nato nih, Bu. Ané cén, ané pesuang, ané dadi apa? Ané marupa apa? Ané marupa apa? Ané koné pragat, tengah jadi. Pesuang, pesuang banyak nah. Banyak dolar boleh kasih mekirik. Ada. Bos, bos, mas mana, Yan? Bos, bos, ada nih. Bos. Bos, ada nih, bos, bos. Keciri nih, nih. Keciri nih, keciri. Bulat, bulat. Nah, saya tuh, saya tuh, ya. Boni, boni. Oh, oh, asalnya rame, rame nih, dekone, ya. Rame, rame, rame. Nah. Rame nih, rame, rame. Nah, ayo melali, melali, malu, ya. Nah. Mangkingkin, ya. Takut, takut nih, takut, takut. Nah. Mungkin kena, nah. Undang, bersuang. Nah. Mungkin, ya. Mungkin, ya. Aduh, kayaknya maksudnya ini, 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 ya. Mungkin, ya. Aduh. Bukan, ya. Mungkin, ya. Mungkin. Nyo, nyo, sana, ya. Aduh. Ini. Takut, tuh. Mén kani ada yang teko nih, aduh. Nyén. Mén kani aja. Aja mén kani. Ya. Oh. Jam tuh masuk nih. Masuk, masuk, Ji. Masuk. Oh, udah. Berarti rame aja, ada ya, rame, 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 rame. Nah, nah, kene lah, apa dah, nah. Oke. Sing belajar, Ji. Baru. Nah, pesuang lah, mantra Ji malu, Bang, tepuk ya, sinyal malu nih, Bang. Kene lah. Aduh. Anan. Begesel, begesel, begesel. Ah. Kéngkén men carané. Bidang kan melajah. Melajah. Jani pang né sing ngenah, dadi ngenah. Pang né sing ngenah, dadi ngenah. Jemaat itu malu nah. Nah, asap, asap ya. Dek, itu aja, Dek. Tangan, Dek. Wah, nah. Gani, wah. Pesuang kebiasaan, nah. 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 Ya, pang saja, saja ngenah gitu. Pang saja sangkané iraga ngiring sesuunan, ané ngaé jelék, pang jelék. Oh. Jelék. Oh. Yang mula penukaran itu, ah. Nah. Urut. Pesuang mantra. Wah, mawi kenamas. Namo Siwa Dayu. Wah. Nah, alah. Jani mara ya. Wadah. Wah. Wah. Dah. Né biang kerokné. Wah. Né sané nyekjek kumin raga né, né. Tasik né. Né. Ayo, né. Anak buahné né Wahyu né. Ya. Uning ja. Wates mara muni. Mara muni, cenik né. Apa né? Nah. Juk. Apa né, Mas? Juk, malu-malu. Iki ya? Juk, malu-malu né. Juk. Nah. Nyén urusan nyén né. Nah. Héi, héi, dengar. Nyai, telapat-telapat, mai. Jangkar. Gumin cang. Bani-bani, cang. Né, né, né. Di gumin cang né, Tasikmalaya né. Tasikmalaya, Jawa Barat né. Aduh, macem-macem kéné ci. Macem-macem. Ci mara batas muni ci. Aduh. Né penglihatan pun meli né. Ah. Yuk. Yuk. Hah? Bagus. Eh, cang takon janji malu. Ada janji mai né? Omong ni. Wah, ada kolok né. Kolok Mongol. Kolok Mongol. Yan ada janji mai. Orang. Ngajak mémé apa ngajak bapa mai? Ada. Curang, Kiai. Eh, jak paling melah, matiang. Masih bisa AC, oh. Matiang apa lihat malu besek né? Main kuda ya aja. Oh, gitu. Mungkin caranya. Mungkin. Alihin malu né. Sing jak paling melah, matiang malu né panak né. Matiang malu né. Oh, tebak. Macem-macem kali dia. Sing nawang cang ni. Nya kadén ci cang. Eh, senjata né. Senjata. Puri Tasikmalaya né. Tasikmalaya. Tebak, tebak. Ah. Ci mara bates boné ci bisa ni. Nah, né panjenengan Tasikmalaya né Pandawangi. Mungkin saksiannya. Jadi badokan ini. Né idola. Né nyaman cang idola. Coba tiang. Saya ni. Nah, dok kemé-kemé bawa ni. Omong ni sing bisa. Saya kuat. Ya. Nah, jadi kan. Nah. Eh, orang ni tuh. Menjani, ini baru panak ni. Panak. Mémén, mémén keluar ni. Nah. Né busa panak né. Jani méméné busa. Nah. Itu méméné né. Né, yang mari ya né. Wah. Wah. Né. Né, nah, né, nah, nah. Oh, né, né, nah, né, né. Ané busan mara kelas. Itu ada ané. Kelas satu. Kelas satu. Oh. Né jani kéné malunya. Ya. Juk malu né. Juk malu. Apa yang pengide yo sebelum kematian? Ah. Bang benah mesti kena yo pematian né. Nah. Juk, juk. Nah. Hei. Ayo, baju naik kok. Suba bani saasik puri cang. Né jani, sekalian matiang apa bukan désa ini? Apa ini? Orang-orang ada. Bani kena matiang né. Hah? Bani kena matiang né. Loh. Itu masalah kecil. Orang nak boleh ke malu. Oh. Lihat, kena mati itu apa kerja nak malu? Eh. Eh. Apa? Ada pengidéné besik-besik aja, cang. Apa? Sekondén yo kematian sih, yo. Hah? Lagi ngigel bedik ini kan, nih. Ngigel? Oh, pang demen ya, dan soalnya dia mati. Nah, pang jalan pengidih, nah. Nah, bang, yo ngigel. Nah, bang, ngigel kejep. Sekot apa? Nih, nih, dulu tiang lagi ngigel kejep. Nah. Sekot kematian. Sekot kematian. Apa ané kenehang ci busan sané mati? Ah, bobang cang ngigel busan. Pang ada orahang ci di kali tituan. Pang ada bekel ci di kali tituan. Ah. Nah, jani sayaga nyi nah. Né panjenengan Puri Tasikmalaya jani lakar nyabut urip nyainé. Sayaga! Mara dumonto. Pian? Ko mara batis monto? Pian ada dugdean? Ya keto né hayangan. Pesuah. Pian sing kamu kiring? Mangkin riki sampun sira ja sané nglarang aji ugig. Pasti ngiringang susunan. Sangkaning lascarya. Ané marupa apa ja? Ané dadi apa ja? Yan mula sangkaning nyai mlajahin pangiwa, né sang magiring. Yan mula panugrahan Ida, tiang ten purun. suba di Puri Malaya. Bang, jani paling melah. Serahang dini Ratu Agung. Tangkilin. Betul. Ci nangkilin. Ratu Agung. Raris medal puniki sampun puniki karang jagat ulurane. Nah, Paman. Tiang. Kema Paman jani ka puri ya. Betul. Depang gelahane natasang uyut jani. Inggih. Mangkin awegan titiang Ratu. Titiang sampun polih wau. Sisian. Walu niki kekalih tiang polih atu. Mangkin suksma titiang mangkin ring Ratu Agung. Suksma gelah Paman. Nggih. Cina baktin Paman marep teken gelah. Nggih. Lakar genahang gelah ring suwun waran gelah. Nggih, titiang sebab. Kema ka purian Paman. Nggih, nggih. Nggih, titiang pamit Ratu. Iya. Nini Wahyu kuinganika. Iki pesira maka amawrat Tasik Malaya. Riwus dateng maring grahane. Apa mitanian pesira dateng kaya mangkin? Menawa kita usah ngawehaken kabiaparan marikanang Tasik Malaya. Pangawehaken melaru. Luir antian mawi siksa. Menawa kita wus angawehaken panugrahan dening Hyang Hyanging Durga Betawi. Maha uring kening. Sing ganda mayu natan puhaluan. Pariwus kita angrangsuk gunang kawisesan. Angurip akena sabda geni ring angga sariran. Metu yata kawisesan. Mangaran Aji Siwa klakah natan puanuan. Metu yata matembahan apa pekayu mangkin? Nini Wahyu. Yan tuhu kita pramila andari kawisesanta. Iki pasrina maka tabeng wijang. Maha uring tening Tasik Malaya. Rajawati. Nini Wahyu. Ariwus kita angrangsuk gunang kawisesan. Angabar-ngabar geni ri sahananing angga sariranta. Matembahan pasira sangkanika yata kayoman. Wasira ayu tirupa. Manabi berau. Aku pangojar begitu. Aduh, aduh. Wong kudu ngajak-ngajak. Yan kita prawira. Merangkil. Ini waktu. Matembahan sira sangkanika yata kayoman. Singgih. Yan kéné. Mula mabiamu tu. Sing Tlogo Banjar. Mangkin mulut sampun prapta maring seta. Ulun nganglaken japa mantra. Mawas, awas. Waduh. Ibu ulun maring tu. Yang suara sini. Mata-mata yang itu. Waduh! Aduh! Ini ngulun maring mandi. Hyang Siwa sing ketuan. Mata mahan yak manca warna manca. Waduh, apa? Ampun, langsung mari. Panggil. Ulung. Ampun, jagat. Wirajaya! Yan mangké kita prawira. Amit kaisayan. Sanak keluarga kabeh. Mangké luput siulun. Saking endi? Panjang maring endi, maring angkasa. Nah, tuh. Sangkanika. Yan tuhu kita prawira. Ada kakena. Siap. Apa kerasa itu? Kaca pun apa? Mana lu, woi? Ternyata. Awi saya tuh. Sangga keluarga tuh. Bala wanita kabeh. Mangké sakini. Coba dulu. Ada yang kamu kena. Ini wakil. Duwé rajan kabinawa. Rajan karuru karu kuingan. Nanging yang nang kéné pari sulaksanan kuingan itu. Amejah-mejah wong tanpa dosa. Weci atungan. Wirajaya. Adi apa pun. Ini wakil wus pangerang sukunang kawisésan. Patembahan sira Hyang Derpi Durga di kayu mangkin. Siap, siap, siap. Siap, kabeh. Ada kagak? Iya. Siap. ring pupu. Aditya matemahan ngap. Betara Iswar asung kerta warga. Hari Bakso. Ratu Geni Bang. Betara Brahma Sengket. Aditya matembang liakan. Mai, mai, liak. Ayo. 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 Sang Hyang Siwa. Sada Siwa. Parama Siwa. Sang Durga Déwi punika. Sampun kita angrang sampunang kaos. Ajak sisian-sisian Nyai Nula Kapuya. Eh, aku pangojak kita. Pakai, pakai dia. Siap. Ya, ya, Ancang bayu begitu. Sampun itu urusan. Ada bahan sira Hyang Durga Déwi. Aduh, aduh, makan aku ya, tuh, ayo lagi. Aduh. Aduh. Ayo. Adia-adia sanggar, suksma ping banget nggih. Woi, Bro, makasih, Bro. Luar biasa. Mbak YouTuber. Top sang kalau yang